Ar ran Michelle Smith, Cadeirydd y Bwrdd, a Dyfrig Roberts, Cadeirydd y Fforwm Tenantiaid, croeso i'n Adroddiad Blynyddol ar gyfer 2016 i 2017. Mae grŵp cartrefi cymunedol Cynon Taf yn falch i ddarparu cartrefi a chymorch gwych i'r pobl sy'n rhan o'n cymunedau. Mae gennym 6 flaenoriaeth fel sefydliad. Un o'n prif gamcanion yw cefnogi cymunedau cryf a helpu pobl i gyrraedd eu potensial llawn. Mae'n tîm Money Matters wedi gweithio gyda thenantiaid i helpu pobl i wneud y gorau o'u hincwm a thrin eu harian. Mae ein tenantiaid wedi cynyddu eu cyllid i 832,978 o bunnoedd. Drwy grantiau buddaliadau lles, taliadau tai ar ddisgresiwn ac arbedion yn ni. In a home visit where I was able to relax and speak to a person one-to-one, which I prefer. I had Steph come out to my house and she's absolutely wonderful. What a lovely, lovely person. I loved it. Yeah, they were very good. Met lots of new people, had a lot of fun, learnt something. Well, I learned quite a bit actually. Yeah, I liked it. It was a great experience and at the end of it, I got a free tablet. Dros 2 blynedd y prosiect, rydyn ni wedi gweld gostyngiad o 28% mewn gorchmynion llys, gostyngiad o 16% mewn diwedd tenantiaethau, ac yn falch i fod wedi rhoi cyngor 1 i 243 o bobl. Wrth i'r system budd-daliadau barhau newid, byddwn yn dal i weithio gyda'n tenantiaid i'w helpu gyda'r her o ddod â deipen llinyn ynghyd. Rydyn ni'n gweithio'n galed i sicrhau ein bod yn rhoi gwasanaethau ardderchog. Fe wnaethon ni gynnal arolwg tenantiaid eleni. Cymerodd bron 40% o'n tenantiaid rhan, a chafodd 100 o arolygion ei llenwi ar-lein. Dangosodd hynny bod 85% o'n tenantiaid yn credu fod ein rhent yn rhoi gwerth am arian, a bod 82% yn hapus gydag ansawdd eu cartrefi. Rydyn ni'n falch i ddweud fod boddhad cyffredinol tenantiaid yn 85%. The training, the placement, the job, the friends. I would never have got that anywhere else. I'd recommend Cynon Taf to anyone. They have been wonderful, fabulous landlords. They treat you with respect and fairly. Rydyn ni'n falch i'n bod yn gwneud ein hadnoddau fynd mor bell ag sy'n bosibl, ac hynny wrth gydbwyso ein risgiau a dal i ddarparu gwasanaethau da i bawb. Eleni roedd ganddo ni warged o tua 1.2 miliwn o bunnau, a chaiff hynny ei ddefnyddio ar gyfer ein hamcanion cymdeithasol. Mae gennym heriau o'n blaenau ni a'n tenantiaid. Wrth i arian fynd yn fwy a mwy tyn, dyma rhai o'r ffordd rydym wedi gostwng ein gwariant ac wedi buddsoddi mewn technoleg newydd i roi gwerth am arian. Dros y 2 blynedd ddiwethaf, rydyn ni wedi codi dros 100 o gartrefi newydd ar gyfer pobl sy'n angen cartref. Rydyn ni'n rheoli 1,849 o gartrefi yn ein cymunedau. Rydyn ni eisiau cadw ein henw da fel landlord a darparydd gwasanaethau gwych am hopeth a nawn. Yn ogystal â chynyddu'r nifer o gartrefi, rydyn ni'n gweithio'n galed i gynnal ansawdd da ein stoc ac mae eich barn yn bwysig i ni. I'm very impressed with the quality of the flat, and the rooms are very spacious and the finishes of the flats are absolutely lovely. Mae gennym ymroddiad dwfn i sicrhau cydraddoldeb ac amrywiaeth yng nghrŵp cartrefi cymunedol Cynon Taf. Rydyn ni eisiau i aelodau ein staff a'n bwrdd adlewyrchu'r cymunedau rydyn ni'n ein gwasanaethu, ac rydyn ni'n cadw golwg ar hyn i wneud yn siŵr ein bod yn gynhwysol yn ein holl waith. Rydyn ni hefyd yn buddsoddi yn ein llywodraethiant a sicrhau fod holl aelodau gwirfoddol y bwrdd yn cael y gefnogaeth, hyfforddiant a sgiliau maen nhw'n ei hangen i reoli ein sefydliad. Mae gweithio mewn partneriaeth yn bwysig iawn i ni, ac rydyn ni'n gweithio gyda llawer o gyrff eraill, wneud yn siŵr ein bod yn rhoi gwasanaethau a chyfleoedd gorau i'n tenantiaid. Rydyn ni'n cymryd rhan mewn nifer o brosiectau ymchwil ac ymgyrchu pwysig i helpu sicrhau dyfodol iawn ar gyfer tai y cymoedd. Rydyn ni hefyd yn falch i godi arian ar gyfer elusennau lleol a helpu i wneud gwahaniaeth gadarnhaol. Eleni cododd ein staff, bwrdd a thenantiaid dros 5,000 o bunnoedd ar gyfer elusen achub bywydau colonnau Cymru.
Mae asiantiaethau gofal a thrwsio Merthyr a Rhondda Cynon Taf wedi dod at ei gilydd i ffurfio gofal a thrwsio Cwm Taf. Mae hwn yn gamser cyffroes i'r corff newydd. Gyda'n gilydd, rydyn ni'n falch i fod wedi cefnogi pobl hŷn i aros yn annibynnol, twym a diogel yn eu cartrefi eu hunain. Bu'n flwyddyn gyffroes i grŵp Cynon Taf. Rydyn ni'n falch tu hwnt o'n tenantiaid, staff, aelodau bwrdd a phartneriaid sy'n dal i wneud popeth allwn i wneud cyfraniad cadarnhaol i'n gymunedau. Diolch i chi am eich cefnogaeth.